que parece. Se ha pillado letalidad. La verdad que yo nunca sé cómo buildear a Rakan. Me encanta el personaje. ¡No! Le ha pillado y le ha desgastado muchísimo. Se ha comido ese corazón, ese encantamiento de Ahri. Ahí le ha hecho muchísimo daño eso. Ahora mismo. Y lo mejor de todo es que todavía le queda maná. Yo lo jugaría a AP. ¿Sí, no? Ay. Ay. Mierda, tengo hipo. Tanis, ¿para qué me has dicho que beba agua? Ahora tengo hipo. Con una rana. ¿Cómo voy a castear con hipo? Ay, señor.